Make we talk about gallstone today. Gallstone. For you to know gallstone, you go see your blood, your liver. Your liver, under your liver, your gallbladder dey inside, under. And the liver go produce bile. When your liver produce this thing, this chemical, your liver go come send the chemical go here, go come stay for inside. The chemical go stay inside here. This bile go dey inside. When you come chop fatty food, this gallbladder go come release am enter inside, make e help you digest the fatty food. So any fatty food wey you chop, na this gallbladder dey help you make e fit go down. So your liver and gallbladder dem dey together. Gallstone na stone wey dey inside the gallbladder. Some people get stone inside, and this stone, e can pain well well, fit pain. Na im be gallstone. So wetin come dey cause gallstone for people body? Number one, e fit affect people all over the world. But for man and woman, na woman e dey affect pass well well. No be say e dey do man o, but e dey do women, female pass man. Number two, people wey dey obese, wey get obesity, dem dey get am well well, fit get gallstone. People wey dey chop too much fatty food, fatty food. Hey, sorry, fatty food. You fit wetin? You fit get gallstone. People wey be say come dey exercise, come lose weight too fast. Normally you dey obese, you come lose weight too quick quick, you fit get gallstone. Or you get diabetes, you fit get gallstone. Or you get metabolic syndrome, you fit get gallstone. Or even for family, e fit dey person family, dem fit get gallstone for family. Or say you get belle, pregnant woman now sef, e fit dey there. Or you get wetin you dey use this one, HRT. See the name here, I no wan talk am because of this blue app. See the name here. All these things fit increase your risk of gallstone. If you dey see me for the first time, my name na Dr. Frederick Unugbohai. I'm a licensed medical doctor and I dey make videos in Pidgin English, as simple as ABC, make you understand, make e no confuse you, so that you go fit know wetin dey happen to your body. Na im make I dey do am here. If you get medical problem, abeg go hospital. I no dey give my number for internet. I no dey private chat anybody, make anybody call me. Here na teach I dey teach. Get sickness, enter hospital. No follow anybody say you dey chat, dey ask question. I no dey do am o, eh? Abeg. If you come get gallstone, wetin be the symptom? How you go take know say you get gallstone? Number one, you fit no know, you fit no get any sign at all say this thing dey your body. So you wey dey watch me now, say, "Abeg, e no concern me, I no get am." You fit get am, you no go know because e no dey give you any sign. Maybe one day you come go hospital, dem come check you, na im dem fit find out. Some other people fit come get sign. Wetin be the sign? Number one, dem fit come dey get pain. We dey call am right upper quadrant pain. Intermittent, meaning say the pain go come, e go go, but this pain dey hold you well well for the right side near your liver area. That one na one sign. Another one again be say you fit come dey get fever, your body fit come dey hot. You go think say na malaria. Oh baby, no be malaria, my G. Dey hear me so? No let anybody whine you. Okay, good, fever. Another one be say you fit come get jaundice, your eye fit yellow, your piss, your urine fit come dark. When you go toilet, your poo poo sef, e fit no come dey normal colour again. Those ones na some of the sign. Sometimes the pain no go wan go, e go hold you, hold you, you go come dey cry, "Hey, hey, wetin dey do me?" Na gallstone na im dey cause am. And the way wey we dey take know whether you get gallstone na test. After we don follow you talk for hospital o, not internet, social media, go follow you talk, we come do test, do some kind test, some kind scan, maybe scan, leave am like that. We come confirm say, ah, this thing dey. For those wey dey the medical world, e get one other test wey we dey call ERCP. The name, anybody wey know the name, put am in the comment section. Those wey know the name, put am. Na one test again wey dem dey do for this matter. Then when you come do this thing, we come find out say, oh, true true, na gallstone you get. How dem dey come dey take treat am? Sometimes dem go give you medicine. Sometimes dem go give you medicine to help you. Maybe e go work. If e no work, operation na dem go do to take comot the stone inside. If you dey look me now and you wan join my private community, because I get private Telegram. So you wey dey watch me for internet now, you dey say I no dey answer you, no vex. Look the link in the comment section. Click on that link, subscribe and join me for my private Telegram. For there, I go answer you well well. Eh? I go go live. Oya, enter the comment section, click on the link and subscribe to join my Telegram. So they will come do wetin? They will come do surgery for some people for their gallstone. How dem dey take prevent am? If you wan prevent gallstone, abeg listen to me. Number one, your fatty food wey you dey chop, abeg o, try reduce am. No dey chop too much fatty fatty foods. Make sure say your fat wey you dey chop na healthy fatty food, healthy one like your olive oil, your fish oil, all those butter, all those, you know them, dem no good for your body. They can increase your risk of you getting wetin? Gallstone. The next one again be say make you get normal body weight, because if you dey obese, you can put yourself at risk of getting gallstone. So check your BMI, know whether your steeze balance. If your steeze balance, oshe, everything dey okay. Then try to dey exercise. Exercise good for you. If you wan lose weight, you wey wan lose weight, no rush lose weight too fast. Small small, small small, small small, reduce weight so that you no go dey at risk, eh? Because this gallstone, majorly na cholesterol dey cause am. Cholesterol. So if you go get high normal, pass normal cholesterol, you can get this stone for your body. Another thing again wey you go do to avoid gallstone, eat fruits and vegetables. The fiber inside your fruits no go let your body form this cholesterol too much. E go help your body dey break am down small small. If you do smoothie, you don lose all the fiber for your fruits. So when you wan eat your fruit, try to dey chop am so that you can get all the fiber inside your fruit. You dey hear me so? Another thing again wey you go do, try to dey drink water. Drink water so that e go also help you. If you no dey follow me, click on the follow button make you no miss o when I do another video. Click on the follow button. Now, after everything wey I don talk, e clear abi e no clear? No forget, like this video, share this video, make other people come learn. I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense o.